Sindicato SIMAR a bay di acuerdo cu e protocol pa aumenta edad di pensioen di behes di 65 aña. E sindicato di maestro ya ta prepara pa e discusion aki, ya cu e organisacion a reuni cu e miembronan pa discuti e asunto. Discusion cu a cana paralelo cu e dialogo social. Den otro palabra, SIMAR ta conoce e problema di AOV y esaki a yuda den tumamento di decision. Nos tin hopi maestro cu en principio nan no ta di acuerdo cu ban bisa e edad subi, pero nos tin cu kita dos cos, saca dos cos for di otro. Y esey ta cu nos tin como maestro of como un empleado di gobierno, ambtenaar, bo tin e pensioen di APFA. Anto, e pensioen ey bo por bay cu 60 aña, te ainda. Anto, loke ta pasa ta e AOV ey bo no ta bay haya mas. Dus, en principio, Bo ta 5 aña mas laat. Si, bo ta haya e suma ey 5 aña mas laat. Dus, en principio, bo por bay cu pensioen, pero bo ta bay mis e parti ey ja, di bo placa toch. Dus, Esaki ta un entrevista cu Departamento di Informacion di Gobierno a suministra na ATV. Danki na nan cooperacion.